Apni khan sob ke Isor naam para salam janai di ase. Aro apni khan ke kobole thaka toh aji special ami khan ninti takat toh kot pabo na? Ekta takat atma laga ami khan lagi ase de. Ekta toh gao laga takat bi lagi ase. Aro duita toh bishi important ase de. Hoile bi takat toh kot pabo na? Itui jhamela. Sabi, manu khan bazar te jai kena sabji khan, mas khan, masu khan sob kinibo de. Beef laga, buffalo laga, gohori laga, fish sob kinibo. Alag alag kisim kisim mas. Takat nimti. Hoile bi Bible te laga kotha alag ase de. Bible te bishi alag ase. Daniel chapter 1 verses 9 aru 10 to sabi do. Daniel laga tinta dost pra Shadrach, Meshach, Abednego aru Daniel khan koise, ami khan ke 10 din sabi de, raja laga khana do ami khan 10 din nakhabo. Jodi ami khan kamjor hoile to apni pra raja laga dibi. Hoile bi Isor naam te de. Daniel khan 10 din raja laga khana khai nai. Daniel koise, apni mokhan ke sabji aro pani dibi. Sak, sabji aro pani dibi ko koise de. O tai khan masu bi khai nai de, eku bi khai nai. Sak sabji khaise. Etu time te ki hoise? 10 din piche te sob jon ke khara kurise. Tai khan laga dost Shadrach, Meshach, Abednego aro Daniel aro pura party khan kiman jon thakise sob khara hoise. Etu time te Daniel khan laga tin friends aro Daniel to alag, sob pra alag shining dikhi ase de. Mosto ekdam sundor dikhi ase. Aro baki khan to raja laga khana kha to tai khan to kamjor dikhi ase. To moi ekta kotha kobo de. Ketia Daniel para request kurise, Isor para commander ke koise, kindness hali dise de, tala mon te. Oi, dibi tai khan ke, eneka mon te daya hali dise. To commander para acha koise. Aji moi apni khan ke kobo, ketia Daniel para sabji, sak sabji aru pani khaise, tai khan tagra hoise de. Etu gao laga khana tai khan khaise. Ami khan gao tu ki lage? Hussa para tu green vegetable lagi ase. To Daniel para ki ki khaise moi ekbar jaldi puri dibo. Broccoli, gobi, gajar, makka, khira, salad, mushroom, pyaj, alu, palak, sikarkan, mitha alu, tomato, aru eneka khan ase de. Etu khaise. Etu para takan takat bishi hoise. To moi apni ke kobo, ifale takat ase de. Bible te koise, organic important. Aru moi khan Isor pra dia laga khana ekta alag ase de. Etu to hoise gao laga khana. Ketia ami khan atma laga khana khabo, etu to alag ase. Dunia te 196 country ase de. Etu majo te manu khan to ki ki khai? Kunba manu to bhal bhal khana, energetic khana, powerful khana khai kena bishi sal bi jinda thake. Hoile bi Isor pra koise, ami laga kotha pra manu jinda ase koise. Etu bishi important ase de. Aru 196 country te ki khana jai ase najane. Hoile bi moi aji apni ke kobo, atma laga khana to ki ase? Isor laga kotha hunibi, atma laga kotha manibi, atma laga khana. Pratna kuribi, atma laga, etu atma laga khana ase. Khabi de etu, etu bishi takat. Isor para koise, "I am the living water, living bread," koise de. To tai laga kotha living water ase. Tai laga kotha bread ase. Ami jodi hosa tai laga kotha khaile, ami atma te bishi takra hobo. Etu manu te etu najane de. Prithvi te ki ki laga bisari ase. Doctor para bi ki ki counseling di ase. Hoile bi Bible te Isor laga bacha khan ki bisarise? Ami ke simple sak sabji aro pani dibi bas. Etu para tai khan khai kena iman first class takat hoi jaise. Aya, aro eku khabole kami nai. Sob pra alag Daniel laga party khan dikhise. Aru dusra khan kiman jon thakise, raja khan laga khana kha toh alag thakise. Moi apni khan ke kobole thaka toh takat bisara manu. Takat kot ase? Takat toh first Isor laga kotha te ase. Dusra takat toh sak sabji te ase. Etu hi bhal para khabi toh apni bishi takat hobo. Aru moi apni ke kobole thaka toh prithibi te na manu Isor laga kotha para jinda ase de. Aru apni aru bi bhal health kuribole mon ase toh, apni bishi bhag toh sak sabji khabi de. Imani kobo, Jisu nam te apni sob ke ashirwad dibi, aro takat toh apni bisaribi koile sabji te bisaribi, Isor laga khana te bisaribi. Hallelujah, praise the Lord.